Dawaj, Jimmy. Ty, ale to nie w tą stronę. Zawrócę. Musimy spędzić, no. Tyłem? No to jakaś ale? No. Dawaj, rozpędzaj się. Przelatuję przez to. Jebany. Co? Ile kurwa? Idziesz też? Dawaj. Ale wypierdolę. Nie przejdzie, patrz. Ja to musi być po pracy, kurwa. Musisz się bardziej rozpędzić. Muszę po pracy i przez to przejść, bo bokiem jak pójdę to wiesz, wypierdolę. Ja przejdę. Ja będę tu asekurował teraz. Nie, kurwa! Dobra, ja idę na TikTok, kurwa.